Ntawm no cov nyuj zoo nraug tshaj plaws, zoo nraug tshaj plaws. Pem roob toj dub na. Tsev nyuj yam no lawm. Cov nyuj no yog tib cov nyuj zoo nraug thiab txawj kub xwb na. Kub loj tas tas. Cov nyuj loj thiab nyuj zoo nraug, nyuj kub ntev nyob rau peb sab Nyab Laj qaum teb roob toj dub no tseem tshuav coob kawg thiab. Ces leej twg muaj siab nyiam tuaj saib tau na. Ib co nyuj loj thiab nyuj zoo nraug, nyuj phab ej nyuj thib ib nyob rau sab qaum teb no xwb na. Tus no yog ib tug nyuj khav theeb kawg nkaus lawm. Phab nrab zoo nraug thiab khav theeb kawg nkaus li. Ib chim saib puas laib khub nrau mam li thaij rau nej saib ne. Ub, nyuj no loj ntau tuaj ub yog. Nim no yog niag kuv ntais ntais neb yuav fawm kuv noj na yog. Kuv twb tsis nco nyuj no ua loj tuaj ntsia kub lug tsis paub thiab. Tus nyuj loj tuaj, loj ntau tuaj lawm ub, tsaib no nyuam nyuj me xwb. No yog ib tug nyuj zoo nraug tshaj plaws. Thaum yuav yeej yog yuav ib tug nqi siab kawg kiag. Thaj tsam 3000 tawm ntawd los na tus nyuj no. Ib tug nyuam nyuj xwb, nyuam nyuj 3 xyoos xwb. Tom ntej no yuav sawv los ib tug nyuj zoo. Me tub no zoo los zoo nraug, nyuj los zoo nraug. Nyuj no mas zoo nraug tas tas thiab, kub mas zoo thib ib ntawm tshav no. Nyuj no yuav ho ntev me tub? Tau ib xyoos los. Ub, nws kuj yog yuav ib tug nqi siab kawg kiag los tu nyuj no. Tus nqi tsis yog pheej yig na. Tom nyuj zoo nraug los nqi yeej zoo kawg nkaus na. Cov nyuam nyuj no loj tas ub, cim los cov txaij xwb. Loj zoo kawg kiag, cov nyuj los nyob rau roob toj dub no, xyov lawv pub tsi loj zoo kawg kiag li. Loj zoo kawg kiag nyuj no. Tsaib no los nyuam nyuj xwb, xyoo no luaj no. Heev kawg os tiag. Heev kawg. Los cov nyuj los nyob rau roob toj dub no heev sai. Koj kho kub ntsia zoo nraug tas tas ub nyuj no. Nyuj no yog ib tug nyuj loj thiab zoo nraug tshaj plaws. Los tau ob lub hlis tawm nyob rau roob toj dub no xwb, tus nyuj rog ntau thiab heev ntau tuaj ne. Puas muaj tus nrog yau? Nyuj loj thiab kub zoo Ces nyuj tseem mos xwb. Cov nyuj no yog cov nyuj zoo nraug thiab nyuj loj, nyuj thib ib xwb. Nyuj los tsis muaj cov nraug ne los ne thiab. Tus no nyuam qhuav los, qhuav los tau kaum tawm hnub no xwb. Ib tug nyuj loj thiab kub zoo, nyuj zoo nraug, nyuj thib ib nyob rau sab qaum teb no. Tswv nyuj yam no zoo nraug, nyuj los zoo nraug, neeg zoo nraug, sib phem kawg kiag. Tau tshav no kuj tsis tau laib khub sib nraus thiab. Phab nyuj loj nyob ntawm no tsis tshua muaj khub nraus na.